Koia ko te Minita Whakawhanake Māori, ko Tama Pōtaka tōna ingoa, te kaikawe i te mana o Te Aute Kāreti ki runga i te moana whenewhene o Tōrangapū. Tēnā koe e te hoa, e te rangatira, e te Minita e mihi ana. E hoa, e te tuna nui o Utuhina, e mihi ana ki a koe. Kapohia ake te kakau o tō hoe ka whakautu ai ngā pātai nei. Tuatahi, Te Tai Tokerau, he aha ngā āwhinatanga kua whakaritea e koutou o te kāwanatanga? E hoa e ai ki te kōrero kei te topetope atu a Mark Mitchell ki te āta tirotiro ki ngā take ua ko patapata, marangai, taumaha hoki ka tau ki runga i a rātou o te nōta, me te mōhio hoki nāku te karanga inanahi rā kia whai mai te hīkina whakatutuki me ō rātou mahi āwhina i ngā mahi ā-whare nei, tēnā pea ka whai anō i te tauira ki Ngāi Ōtonga te tuku atu i ēti waka ā-whare nei, ngā motorhomes nei, engari tāria te wā ka mōhio ki ngā āhuatanga o Te Tai Tokerau. Kāre hoki e kore e te Minita ka whakaaro ake koe ki te tuku tautoko ki ngā marae kua whakapuare nei ō rātou kuaha i tēnei wā uaua. Me kōrero tāua mō te 50 tāra e haere ana ki ētahi whānau kia kore ai rātou e toromi i te utu kōhinu o te wā. Nā te aha koutou i kore ai e tahuri ki te tapahi te tāke i te kōhinu hei whakamāmā ake i te utu? E hoa, ko ngā mahi a te Minita Pūtea he āta whakahāngai i ngā take tahua, tae atu ki ngā take pūtea e whakatāmi nei i te hunga whānui, me te mōhio hoki mā tēnā e mā tēnā 50 tāra e tautoko i ngā whānau e mahi ana, e whakatūwatawata ana i te ara me te anga whakamua ā rātou tamariki, ā, ka taea tonutia e te Minita Pūtea te tautoko i tērā hunga e tāmia ana e ngā utu nui mō te hinu i tēnei wā. Ka pai tēnā whakaaro nui e te Minita, inarā hoki, haere au ki te whāinuinu i taku waka i kō tata ake nei, e hoa, pakaru pai te pūkoro, pakaru pai te pūkoro, tama, e te rangatira. E hoa, kei te whai au i te paihikara, kei te whai au i ngā paihikara āku tamariki i tēnei wā. Ngā paihikara hiko, ngā paihikara aha rānei, ko te paihikara te tino waka i tēnei wā nei. Ko koe hoki te Minita Papa Atawhai i ngā take Papa Atawhai. Nō te Wenerei nei ka puta te kōrero ko Te Whanganui-ā-Tara te tāone tuatahi o te motu kia kaipāhua kore. He aha ngā whakamārama mō tērā e te Minita? E hoa, katoa ngā, ngā kīrehe nei me hoki atu ki wāwāhi, ki te hunga mate rānei. Nā reira ko ngā paihamu nā, ko ngā kiore rā, ko ngā toriura me ngā ngeru kino hoki rā, feral cats, e ngaungau nei i ngā manu taonga manu hoki o ō tātou ngahere, ō tātou moana. Nā reira ko tō mātou, te āta tirotiro i ngā mahi nunui a Capital Kiwi tae atu ki Te Māra a Tāne, Zealandia, me rātou hoki ki Mātai Moana, Predator Free Miramar. Kua kite hoki i ō rātou tauira e whakatōpū nei i ngā pukenga me ngā pūmanawa o tēnei mea te patu, te puhi kīrehe. Nā reira, tino nui te tautoko ā tōna wā e hoa, ka kite hoki pea i tēti atu tāone nui pēnei tōna rahi, te āta tautoko, ā, tae ho te wā, tēnā pea ka riro mā te karere o tērā kaupapa e whakapāho. Ooh, kare e kore, me whakamōhio mai koe e te Minita, ka tae atu mātou. Mihi ana ki a koe e te Minita e te rangatira, te toihau me kī, o ngā Minita Māori katoa i roto i te Whare Pāremata, kāri kō atu ki a tātou o te ao Māori, te Minita Whakawhanake Māori, nō reira, me pēnei te kī, me pēnei te kōrero, ka hono mai koe ki tēnei hōtaka nei, ka hono mai koe ki a Te Karere, ka rangatira katoa i a koe te hōtaka. Ka mihi ki a koe, Tama Pōtaka, tēnā koe, ngā manaakitanga. Nōku te whiwhi, nōku te whiwhi. Ka kite anō. Tēnā koe.